Hello students, let me discuss the lesson number 3rd, Politics of Planned Development. Here we will discuss about the Green Revolution. One topic is there, half a topic deleted from this chapter. Only we were talking about Green Revolution. Here, the prevailing food crisis had made the government to think to find out way and means to become self-dependent in the sector. When the food shortage were there at that time, they were think about that. जब भोजन की अनाज की हो गई, शॉर्टेज होनी शुरू हो गई, तो गवर्नमेंट ने सोचा कोई अदर वे होना चाहिए, आउट वे चुनना चाहिए इसमें. So under which situation the country was clearly vulnerable the external pressure and depend on food aid mainly from USA. उस समय पूरी तरह से इंडिया जो था अमेरिका पे निर्भर हो गया था फूड एक्सपोर्ट वहाँ से इंपोर्ट करने के लिए. नॉट मेनी प्रेशर फ्रॉम दैट साइड. सो द यूएसए इन टर्न हैज़ पुश्ड इंडिया टू चेंज इट्स इकोनॉमिक पॉलिसी. जब हम उन पे निर्भर थे तो वो हमें प्रेशराइज करने लगा कि आप अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी चेंज करो. सो गवर्नमेंट अडॉप्टेड ए न्यू स्ट्रेटजी फॉर एग्रीकल्चर इन ऑर्डर टू इंश्योर फूड सफिशिएंट. तो गवर्नमेंट ने एक नई स्ट्रेटजी अडॉप्ट की ताकि फूड की जो कमी है उसको पूरा किया जा सके. इंस्टेड ऑफ अर्लियर पॉलिसी ऑफ गिविंग मोर सपोर्ट टू एरिया एंड फार्मर्स दैट वर लैगिंग बिहाइंड, नाउ इट वाज डिसाइडेड टू पुट मोर रिसोर्स into those area which already had irrigation and those farmer who were already well off. The arguments was that those who already had the capacity could help increase प्रोडक्शन रैपिडली इन शॉर्ट रन. तो उन्होंने ये स्ट्रेटजी अपनाई कि जो किसानों के पास ऑलरेडी अच्छी फसल हो रही है, इरिगेशन सिस्टम पहले से भी है उनके पास, तो उनके साथ कुछ ऐसा आउट भी हो जाए कि पहले उससे भी ज़्यादा अच्छी प्रोडक्शन ग्रो कर सकें. सो द गवर्नमेंट ऑफर्ड हाई यील्ड वैरायटी प्रोडक्शन रैपिडली इन द शॉर्ट रन. तो उन्होंने हाई यील्ड वैरायटी जो थे, सीड्स एंड फर्टिलाइज़र, देन पेस्टिसाइड एंड बेटर इरीगेशन एट हाईली सब्सिडी प्राइसेस, ये सब कुछ सरकार ने इंट्रोड्यूस किया, ऑफर किया उन लोगों को जो जिनके पास पहले से अच्छी वेल ऑफ थे और अच्छी क्रॉप्स कर रहे थे. सो द गवर्नमेंट ऑल्सो गेव गारंटी टू बाय द प्रोड्यूस ऑफ फार्मर एट द गिवन प्राइस. और उनको ये भी गारंटी दी गई कि उनको गिवन प्राइस में प्रोड्यूस उनकी ले सकते हैं, एमएसपी, जिसका आजकल शोर चल रहा है. सो दिस लेड टू ग्रीन रेवोल्यूशन इन द कंट्री. इसको हम कहेंगे कि हमारी कंट्री में ये ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था. इन एज अ रिजल्ट ऑफ ऑल दिस द कंट्री हैड अटेन सेल्फ सफिशिएंट इन फूड ग्रेन्स एंड वॉज एबल टू सॉल्व द फूड प्रॉब्लम्स. इस वजह से देश जो था वो सेल्फ सफिशिएंट फूड ग्रेन अनाज जो था वो कलेक्ट कर रहा था और फूड प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी. एज अ रिजल्ट ऑफ द प्रोग्रेस made in the agriculture sector, the farmer had started other occupations like animal husbandry, dairy farming, fishery, poultry farming, etc., which had led to white revolution and blue revolution. Along with change had also come in the living standard of the people. Along with the production of rice and wheat, the people paid attention to the production of commercial crops too, like vegetables, sunflowers, etc. Special attention was paid to horticulture, you can say, beekeeping, fast growing trees, and for horticulture, floricultures, you can say, etc., which resulted in the improvement of financial position of the farmer. इन सारी चीज़ों से उनकी फाइनेंशियल पोजीशन जो थी वो बेटर हो गई. पहले सिर्फ लोग राइस एंड व्हीट ग्रो किया करते थे, नाउ अ डेज दे स्टार्टेड सच काइंड ऑफ द प्रोडक्शन टू. आफ्टर दैट ऑलमोस्ट ड्यूरिंग द सेम टाइम, उसी समय में वेरगीज कुरेन, VERGHESE, वेरगीज KURIEN, वेरगीज कुरेन, जिसका निक नेम था मिल्क मैन ऑफ इंडिया, हैड प्लेड ए क्रूशियल रोल इन द सक्सेस ऑफ cooperative dairy farming like in Gujarat, which led to the improvement of financial position of the people in village. Based in Anand dairy also very popular in the town of Gujarat. Amul dairy cooperative movement. About 25 lakh people are member of the cooperative dairy farming society started by Verghese Kuren. So students, in brief we can say that
as a result of green revolution and white revolution, which came after revolutions and blue revolutions, lot of improvement had come in the social, economic and political position of the people in few states of the North India. Is that clear? So let's discuss about the further social and economic effects of green revolution. In the social and economic effects of green revolution, India was able to meet its need of food grains, development of agriculture in modern and scientific technique in India. Third is about 30% increase in the production of agriculture. Fourth one, agriculture become a profitable profession which led increased income of the farmer. Fifth, development on agro-based industry along with the use of pesticide, urea, agricultural equipment like tractor, harvesting machines, etc. Sixth, construction of big dam for the development of irrigational facilities. These dams also help in the production of electricity. India was able to save foreign currency because before Green Revolution we had to spend lot of foreign currency on the purchase of food. Eighth one, India was able to repay foreign debt, which increased India's credibility in international market. Lot of improvement had taken place in living standard of the people now, along with fulfillment of their daily needs. They were able to purchase motorcycle, refrigerator, television, washing machine, etc. And 10th one, as a result of economic prosperity and awakening among the people, English medium schools were opened almost in every village and priority was given by people to send their children into these schools. मतलब उनकी इतनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो चुकी थी ग्रीन रेवोल्यूशंस की वजह से कि अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में अच्छी एजुकेशन, अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर सकते थे. The respect of Indian farmers had increased abroad and now many of countries have started to attract Indian farmer to their countries for development of agriculture. Is that clear? Further we will discuss in next video.